شاف جان جايدر ويكنا أخطاو بلقان حيمر جان حيمر مبنزم فالحيمر بلسين بيحبوه يدوكم بيانا سيسن درخانا نكبر ضيجانا ويزن قلب أخطاو بقل بنسر شيري خطر بيين أن جايمر ويكنا أخطاو بلقان Сүйсіндіріп елінді әңгейне Дала болып тұрады қашан көрсен әңгейне өзінің әлдейне Бір оп бардың қазақтың жайлауына Күн боп күрді қыдыздың қойдауына Қызмет етіп жүрсін сен өз қалқыңның мейрамына береке тойларына Әң ауызым Орындайындар сила Бералы Оразымбетов әншілері сұлдыр Олым ойпарсан Сералы Оразымбетовтың ауылыма әні. Келесі тыңдайтын әндеріңіз бұл да осы Сералы ағамыздың әні Гүлдерім. Күндерің, күндерің, қызыл күндер күндерің, сендер болсаң бірде
Ансамблдың алғашқы мүшелерінің бірі Маржан Омарованың елім аянын қабыл алыңыздар. Thank you.
жырау киелі, даусын ел сүйеді. Ашылып кесе деп тұрам, бет ашардың да тиеді. Келетін табыс бір бөлек, келіндер басын иеді. Тегі де тегін емес қой, балық базардың сүйегі. Батырбай жыраудың жиені деп, Қайтназар ағамыз жыр шумағына қосқандай, Ақтақырда туып өскен әкім Сәрінтайдың орындауында, жерлес ақынымыз Өмірзақ Құзамыраттың тамдылаған қол соғып қарсы алыңыздар. Орындайтын оркестр.
жұлындай, жұлындай бие бір жанған нұрдың, биігіне көңілдің әңқандырдың, алғашында чашмада жеңімпаз боп, қамсандырдың талайды таңғалдырдың. 18 жас, орындайтын Зәуле Тәжібаева, қол соғып қарсаңыздар.
сенде.